En el tropel confuso de encontrados afectos y de ideas con que lidio, en las arduas y tristes circunstancias que más y más estrechan mi conflicto, ahora que he logrado libertarme de la importunidad de mil testigos, esta parte del muro de Tarifa, menos cercana al militar bullicio, por algunos instantes, aunque breves, sírvame ya de solitario asilo, donde alivio me den mis reflexiones, si acaso admite mi dolor alivio. Ah, Guzmán infeliz, en tantos años de bélicas empresas, de continuos afanes tolerados por tu patria, ¿cuándo tal sobresalto has padecido? ¿Angustia igual? ¿Tormento semejante? ¿Cuándo tan débil tu valor se ha visto que, peligrando la española gloria, temeroso procedas o indeciso? Pero el trance es muy duro, sí, y él solo fuera capaz de entorpecer tus bríos. Urge el tiempo, urge el lance, y no permiten efugios ni demoras. Un partido se ha de abrazar, de dos extremos, uno. O mi afrenta o mi honor, hoy eternizo. Cielos, si mi aflicción me dará tregua para observar con ánimo tranquilo cuán graves son las causas, cuán difícil es el remedio de mi actual peligro. Al bravo rey don Sancho, no he jurado defender a Tarifa y su castillo. ¿Qué? Solo mi palabra está empeñada. Aún más lo está mi crédito, adquirido desde la juventud en tantas lides, estrago del feroz mahometismo. Soy en el mando de esta fortaleza sucesor del maestre don Rodrigo. Prometí sostenerla a menos costa. Lo prometí una vez. Pues a cumplirlo. Las huestes marroquíes cada día esfuerzan más el riguroso sitio, pero mis castellanos ni las temen ni dirán que las teme su caudillo. Eche ya el resto el agareno infame a su violenta hazaña. Mas, ¿qué digo? No el valor, no. Las armas hoy emplea contra Castilla y contra mí. Un arbitrio injusto, vil, sangriento ha meditado. Me amenaza con él. Pretende impío practicarle a mi vista. Ya me estrecha a resolver con plazo ejecutivo. Y por la vez primera me intimida. Solo así lo logrará cuando un hijo idolatrado, que aún no cuenta la edad en que hace la razón su oficio, el que había de ser dulce consuelo de una madre amorosa y fiel arrimo de la vejez de su cansado padre, gime en poder de al árabe cautivo. Infante desgraciado, el moro exige que hoy, antes que termine el sol su giro, le rinda yo estos muros, o tú rindas la amable vida a su acerado filo. Fatal empeño, atrocidad horrible, y yo por mi desdicha no testigo, no cómplice he de ser, sino autor de ella. Mas no puedo eximirme de un delito. O estas almenas sin honor entrego, o sin piedad a un hijo sacrifico, y para siempre han de infamar mi nombre, o una fea traición, o un parricidio. Eterno Dios, por cuya fe sagrada contra la infiel morisma he combatido. ¿Creéis clemente una segura senda mostrarme en tan oscuro laberinto? ¿O inexorable decretáis que choque en un escollo si otro escollo evito? Disipad las tinieblas de mi mente.
Soy hombre y débil, pero en vos confío. Dictad que ya obedezco, y no ambiciono sino el auge y el bien del cristianismo y el lustre de una patria que en defensa de vuestra ley arrostra los martirios. Es indispensable se enarbolen en tarifa pendones berberiscos y que a las africanas medias lunas cedan hoy nuestras cruces. Convertidos los venerables templos en mezquitas, veremos sin rubor. Mientras yo vivo, tal ha de suceder. ¿A qué esto espera de mí esa gente pérfida? Delirio, solo de imaginarlo me sonrojo. Yo, infiel a mi nación, yo fementido ante el rey, ante el cielo. Coronara con bella acción mis méritos antiguos. Loable ejemplo diera a tantos nobles jefes en cuyo brazo siempre invicto y en cuya lealtad confía España. Todos ellos valientes, atrevidos. A competencia alcanzarán el lauro de quebrantar los afrentosos grillos con que el soberbio moro nos oprime. Y Alonso Pérez de Guzmán, remiso, desmayado, insensible, ni imitarlo sabrá, ni aun envidiarle su heroísmo. Antes perezca así, y oprobio sea su estirpe, a su patria y a su siglo. Fuerza ni ardid aquí aprovechan. Con todo vuestro orgullo y poderío, ¿por qué no acometéis, cobardes tropas, estas murallas? Asestad 1000 tiros, apurad cuantas máquinas invente el furor de la guerra destructivo. Escalas aplicad, arda ya el fuego, la sangre inunde fosos y rastrillos, que nada me amedrenta. Mas vosotros, no, soldados,
aleves asesinos, rendir queréis el corazón del padre, ya que rendir no es fácil el castillo. Pero es tan fuerte el uno como el otro, y temerario empeño el de abatirlos. No triunfaréis, la vida ha de costarme. Ay de mí, más me cuesta la de un hijo. Fallo tremendo. ¿Y qué? ¿No es necesario? ¿No es glorioso? Pues bien, no me desdigo. Hijo de un padre honrado, morir debe, no vivir hijo de un traidor indigno. Y ojalá que tal víctima pudiera rescatar no tan solo este recinto, sino el último albergue en que subsista de sarracenos el menor vestigio. Ya de ajeno valor no sigo ejemplos. Antes dudo si habrá quien siga el mío. Tan duros extremos precipite la obligación a un hombre bien nacido, a que a veces también, si es excesiva, conduce la virtud al extravío. ¿Cuál es mi ceguedad? Enajenado de un indiscreto celo me alucino. Las leyes más sagradas atropello, las que ningún mortal ha establecido. Leyes que en los humanos corazones y aún en brutos guiados del instinto grabó con indelebles caracteres la sabia mano del autor divino. Por no ser desleal, seré verdugo. ¿Y de quién? ¿De algún bárbaro enemigo? ¿De algún perverso delincuente? Dime, ¿de quién? ¡Padre inhumano! ¿De quién? ¡Dilo! Nombrarlo te atreves. Donde quiera que vayas, hasta el último suspiro de tu vida infeliz, la propia imagen del risueño semblante de aquel niño, tiernas delicias tuyas algún día, será cruel el tormento que contigo llevarás, que, cual furia del Averno, te persigue espantosa, y el suplicio que le preparas hoy te recompense con otro más durable y exquisito. Remordimientos, lágrimas, despecho serán el pago de tu arrojo inicuo. Siento ya que el espíritu se entibia. No sé cómo inflamarle. Determino excusar a mi honor una vileza y con una maldad ese honor mismo a envilecerse va. Cuando ambicioso pienso adquirir renombre,
¿Cómo olvido cuál es el medio atroz con que lo adquiero? Esto es ferocidad, no patriotismo. Mártir del pundonor, hijo inocente, ¿para qué te di el ser si de él te privo? ¿Son estos los halagos placenteros con que desde la cuna, dulce hechizo, mil veces a mis brazos te elevaba hasta saciar el paternal cariño? ¿Para esto yo los vacilantes pasos de tu primera infancia he dirigido? ¿Para esto con tu risa y gracia ingenua, con tus juegos pueriles y sencillos de mi oficio en las ásperas fatigas fuiste la diversión y único alivio? Oh, nunca hubiera impreso el tierno labio en las blandas mejillas, ni sabido lo que era amor de padre. Yo a la muerte te condeno, y al moro llamo impío. ¿Lo será más que yo, cuando no he dado ni a la piedad ni a la razón oídos? El tirano de Fez, ¿qué más haría? ¿Qué? Mostrarse quizá más compasivo, a enseñarme a sentir. Pese a lo indócil de la entereza mía, ¿qué ha podido aconsejarme un bárbaro atentado? No basta disuadirme este opresivo dolor que así me postra. No me mueven el blando acento, el imperioso estilo con que me exhortan la naturaleza y la conciencia juntas. Los latidos con que mi corazón ya corresponde a su eficaz clamor, a su gemido, no acusan mi injusticia. Bien quisiera ensordecer, mas llévolos conmigo. ¿Dónde me esconderé que no los oiga? Y si los oigo, ¿cómo los resisto? Aún es tiempo, salvemos una vida preciosa. Vive pues, hijo querido, vive y muera tu padre. Mas no olvides, te ha conservado a costa de un delito. Esto, ¿dónde estoy? Yo sueño, me desconozco, se me turba el juicio. Tan fácilmente revocar pensaba una sentencia en que mi gloria cifro. El honrado español por mí ha de verse de esa insolente raza escarnecido. Entregaré a Tarifa enhorabuena. Mas puedo yo ceder bien que no es mío. Tarifa es de mi rey, es del Estado. Entréguela a quien goce su dominio y no el depositario de sus llaves. Triste Guzmán, ¿no ves?
Todo está visto. Morirá por su patria el inocente. Mi decreto es forzoso. Lo confirmo. Y si yo, débil, lo repugno, sea un perpetuo sonrojo mi castigo. Primero fui español. ¡Qué padre! Ya que hoy ser uno y otro un tiempo mismo no es posible, la sangre me perdone. Piérdase todo si la fama libro. A un arrepentimiento bien tardío. ¿Arrepentirme yo? ¿De qué? De un hecho que, pregonado en los futuros siglos, honra será de mi nación valiente, blasón de mi linaje esclarecido. Pues ¿de qué sirve un varonil denuedo sino para domar estos precisos afectos naturales? Si se opone el pecho a los aceros enemigos, es proeza que el ínfimo soldado a cada paso emprende. El gran caudillo algo más ha de hacer si a gloria aspira. Cuéstele el nombre de héroe en sacrificios. Que vivieras, hijo amado, ¿cuál sería tu suerte? ¿El ejercicio de tu guerrero padre seguirías? ¿Moro alfanje quizá cortara el hilo de tu afanada vida? Pues ahora que yo el funesto plazo te anticipo, supongo que moriste peleando. ¡Tanto monta! Mas ay, mueres cautivo, mueres en tierna edad, solo, indefenso. Ni cuando exhales el postrer suspiro podrás volver los abatidos ojos a tus dolientes padres que, testigos de tan penoso fin, te consolaran respondiendo su halago a tus quejidos, rodearan solícitos tu lecho y apetecieran expirar contigo. Basta, no me enternezcas. ¿Cuándo pude pronosticarle tan cruel destino? Esperaba aprendiese con mi escuela a ser un adalid de cuyo brillo se estremeciese el África y España recogiese colmados beneficios. Pero ¿qué otro mayor, más importante la ha de ofrecer jamás? Dichoso niño, dichoso una y mil veces que temprano te aventajas en útiles servicios al más anciano campeón que paga después de mil combates y peligros justo feudo a su patria con la vida. Si cupiese en tu edad maduro juicio, término de tus días más honroso nunca elegir pudieras. Sí. Tú mismo te decretaras con heroica audacia tal muerte. O no serías hijo mío, no serías Guzmán. La fatal hora no te asuste, que yo te la envidio. Y serás tú quien goce el saludable fruto del atrocísimo martirio. Lo gozará tu padre. Si de nombre tan dulce, tan sagrado, ¿acaso es digno a un monstruo que inflexible, que sereno y aún ufano
saciando su apetito de gloria, espera ver desde ese muro derramada tu sangre. Tuya, digo. La suya propia, cual si fuera ajena. ¿Quién? ¿Él? ¿Podrá ver eso y consentirlo? ¿Podrá? Si es noble, si es pundonoroso, si arrestado, si fiel, si buen patricio. Un hijo timbres con la muerte de un padre ilustre. Aquí con la del hijo, el padre los granjea. Sé que es cara víctima, pero sé que la dedico al honor, al Estado, al Dios que adoro. Ya el sacrificio es leve, ya le rindo con más vivo fervor, celo más firme. ¿Qué nuevas persuasiones necesito? ¿Qué dudo? Cuando espíritu me falte, ¿podrá faltarme el soberano auspicio de quien supo infundir vigor al brazo del humilde Abraham? Ármese el mío de la aguda cuchilla y amenace a este segundo Isaac. Sí, ya os imito, gran patriarca, y como vos, guiado de un religioso impulso, al cielo sirvo. Mas cuando el sumo padre, el juez eterno, sacrificar por los mortales quiso su inocente unigénito, haré mucho si por su ley un hijo sacrifico. Por ella se ha de dar la propia vida. Doy la que a mí se debe, que es lo mismo. Ea pues, acabemos y... ¿Qué escucho? Con que llegó el momento decisivo. ¡No hay duda! Esa trompeta que a lo lejos resuena, esa llamada es un aviso. Nuevo mensaje que me envía el moro.
Me acusa de que el tiempo desperdicio viene a intimarme. Ya impaciente aguarda mi determinación. Mas yo le fío que será pronta. Que será terrible. Otro recuerdo. ¡Ay, Dios! Yo, confundido en mis tardíos discursos, no advertía que va a expirar el término prefijo. Las sombras de la noche se apresuran, el sol ya en el ocaso. No hay arbitrio. De pesar y sin honra moriría entregando la plaza. Mas si el hijo entrego, de pesar muero igualmente. Pero con honra. Sarraceno inicuo, si acaso a tu barbarie faltan armas, la mía te las da, porque me indigno de que mi sangre tiña y ennoblezca aceros viles. Este que yo ciño, enseñado a vencer, sea instrumento de mi mayor victoria. ¡Ah, de los míos! ¡Corresponded a la señal del campo marroquí! Firme estoy con mi designio. ¿Y por qué, despechado, no convierto este hierro fatal contra mí mismo? Terminaran mis ansias. ¿Qué pronuncio? Absurda sugestión. Yo desvarío. Recurso de almas débiles. ¿A dónde me arrebata el furioso torbellino de mis pasiones? Sobreviviendo al malogrado infante, califico más bien mi intrepidez. ¿Qué meditaba? Un crimen más infame que el que evito. Vamos. Me sobra esfuerzo. ¡Subo al muro! Acércate y atiende, infiel caudillo de árabes orgullosos. Tu amenaza no rendirá este fuerte ni mis bríos. Acero te daré con que desfogues la brutal ira en ese tu cautivo. Asómbrete mi acción, de ella colige quien defiende a Tarifa. Y si has creído que su conquista era posible, pierde toda esperanza ya. Levanta el sitio, teme nuestro valor. Y la respuesta a tu insolencia sea este cuchillo.
atada está la suerte. Ahora tiemblo, con razón, pero tarde me horrorizo, como un pavor, no lo creyera, un pasmo. No soy dueño de mí. ¿Quién me da auxilio? Tanto vigor y ahora tal flaqueza. Me pesa de mi arresto. No, le admiro, le apruebo y muy de veras. Mas soy padre. No he dicho bien. Lo fui. ¿Por qué reprimo el justo llanto? Con la sangre cumpla mi amor, que con la patria ya ha cumplido. Oh, prenda amada, ¿dónde estás? ¿No me oyes? Yo sí que escucho ahora tus gemidos. ¿Cómo podré ocultar las tristes nuevas a tu afectuosa madre? En tal conflicto ser tan fuerte matrona no la basta. Pero qué impulso es este, qué atractivo tan eficaz, que a mi pesar me lleva hacia el muro. Tal vez, no, que habrán sido muy prontas las resultas. No sosiego hasta verificarme. Yo me animo. Apúrese el veneno. Atroz imagen. Curiosidad funesta. Oh Dios, ¿qué he visto? Hijo del alma mía, tú inclinando el delicado cuello, oprimidos ambos brazos con recias ligaduras del pecho, pareces al sayón impío. Su duro golpe, tu agonía. Cielos, dadme constancia. Tu cruel suplicio, mi cuchillo. Tus miembros desangrados, yo los vi, pereciste y aún respiro. Esto ya no es vivir. Alma inocente que habitas el celeste paraíso, al consolador de los mortales, que a este padre infeliz mire
benigno. Y que la voz me falta. Oh, patria mía, cedo al dolor, mas no a tus enemigos.